Nyob zoo txog rau ib tsoom saib sawv daws. Thov caw nej nrog kuv mus saib Hmoob Nyab Laj ua tshoob ua kos nawb. Ntawm no yog Nkauj Nyab Nraug Vauv tuaj txog hauv niam tais yawm txiv tsev lawm nawb. Qhov nej pom ntawm no, peb mus saib lawm hauv seb lawv ua tshoob ua kos yuav mus zoo li cas nawb, ib tsoom saib sawv daws. Zaum no mej niam txiv hauv tsev tseem tos txais Nkauj Nyab Nraug Vauv na. Haus cawv tas mam li tau mus hauv tsev na. Niam txiv hauv tsev cev cawv rau Nkauj Nyab Nraug Vauv tuam meej lwm meej, fij laj xav tshus haus tag mam tau nkag mus rau hauv niam tais yawm txiv tsev na. Qhov nej pom ntawm no. Tam sim no lawv nkag mus rau rov sab hauv tsev lawm na. Niam Nkauj Kaus na ntawm no. Lub sij hawm tam sim no lawv yuav npaj los sov li niam txiv neej nus na, ib tsoom sawv daws soj qab saib na. Peb nyob rau sab Nyab Laj peb mus ua tshoob ua kos, peb cov coj dab peb tseem sov li niam tais yawm txiv mus zoo li qhov nej pom no na. Fij laj thiab ob tug ces tuaj ob sab, ho tus vauv ces yog tus tuaj lub nrab na. Ob tug fij laj yog ob tug tuaj ob sab na. Peb nyob rau sab Nyab Laj peb yog cov koom dab peb tseem coj mus zoo li qhov nej pom no na, peb ua tshoob ua kos. Ob tug sawv pem no yog Mej Koob thiab Lwm Mej Koob nkawd coj Nkauj Nyab Nraug Vauv tuaj saib niam tais na. Tsuas thaij los tso tseg txij li no xwb, muaj qhov twg tsis yog los thov ib tsoom saib sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab, ua tsaug ntau.